أيها الإنسان إنه القرآن إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويكفل لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار جماجمة تندم ليكن الله سبحانه وتعالى bahawa sesungguhnya hakikat kehidupan dunia ini adalah sementara bahkan sangat singkat sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan a'maru ummati baina 60 wa 70 umur umatku adalah berkisar antara 60 tahun sampai 70 tahun sedikit yang lewat dari usia tersebut. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala kita pasti akan berpisah dengan dunia ini. Kita akan berpindah dari alam dunia ini ke alam akhirat. Alam yang abadi. Alam yang tidak akan ada akhirnya lagi. Alam yang kemudian tidak ada pilihan di antara kita kecuali kemudian sampai kepada tempat kembali. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala saatnya kemudian kita berpikir jika kemudian Allah Subhanahu wa taala mencabut nyawa kita hari ini atau esok atau sekarang apakah kemudian kita siap untuk menerima apa yang menjadi ketentuan Allah Subhanahu wa taala adakah di antara kita yang kemudian memiliki amalan yang dengannya menjamin dia terlepas dari api neraka Allah Subhanahu wa taala sebagaimana para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa mereka semuanya dijamin surga adapun kita jemaah yang dimuliakan Allah tidak ada jaminan bagi kita untuk lepas dari neraka Allah Subhanahu wa taala. Maka kita jika belum siap untuk kemudian menghadapi yang namanya kematian maka hendaknya kita memposisikan diri sebagai hamba yang kemudian kembali kepada Allah. Tidak memposisikan diri kepada kelalaian, dan jemaah yang dimuliakan Allah hendaknya kita segera kembali kepada Allah Subhanahu wa taala bangkit dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala lalu memanfaatkan sisa usia kita dan menggantinya dengan amalan-amalan kebaikan dan jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala dengannya kemudian bisa meninggikan derajat kita mendekati surga Allah Subhanahu wa taala dan jemaah yang dimuliakan Allah tidak ada jaminan pula. Bahawa kita masih muda. Usia kita masih belia. Lalu kemudian kita berleha-leha dan mengatakan usia saya masih panjang. Tidak. Likulli ummatin ajal. Iza ja'a ajaluha sa'atan wa la Setiap orang itu, setiap umat itu ada umurnya, ada ajalnya. Jika dia datang, Maka tidak ada yang bisa kemudian memajukannya, menundanya. Atau kemudian mengundurkannya jemaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka hendaklah setiap kita kemudian berhenti dari kemaksiatan. Orang yang kemudian merasa nikmat dengan keba kebatilan. Merasa nikmat, merasa bahagia dengan kemaksiatan ketahui bahawa sesungguhnya dia adalah kebahagiaan yang menipu. Dia adalah hakikatnya menjebak kita untuk kemudian merasakan hakikat kebahagiaan. Bahkan kebahagiaan itu adalah fata morgana. Jika kemudian kita terus melakukannya dengan kebahagiaan yang sifatnya fata morgana jemaah yang dimuliakan Allah. Maka sesungguhnya Bisa jadi kemudian kita sudah hampir-hampir masuk ke jurang neraka ketika kemudian kita tidak mengubah diri kembali kepada Allah Subhanahu wa taala wa billah. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala Sebelum kemudian semuanya terlambat Maka Ingatlah apa yang menjadi pesan Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita semuanya wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabl ayatiya ya ayatiya ayatiya humul adab thumma la yunsarun Allah Subhanahu wa taala berpesan wa anibu ila rabbikum dan kembalilah kepada Tuhanmu wa aslimu lahu min qabl min qabli ayatiya ay ayatiyakum al-adab. Yakni sebelum kemudian dan berselah berselah dirilah kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum kemudian datang azab dan kemudian kamu tidak ditolong lagi. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita masih ada kesempatan untuk kemudian mendapatkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala dengan merubah kebiasaan buruk kemaksiatan menjadi amal soleh. Bahkan jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sebelum datangnya panggilan Allah Subhanahu wa taala maka hendaknya setiap kita siap dengan apa yang nanti menjadi pertanyaan Allah Subhanahu wa taala umurmu di mana kalian habiskan masa mudamu di mana kalian lalui Masa sehatmu ke mana engkau gunakan? Maka jemaah yang dimulakan Allah Subhanahu wa taala berbagai pertanyaan akan Allah Subhanahu wa taala sampaikan kepada kita pada saatnya. Maka saatnya kemudian kita bertaubat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Berhenti dari segala aktivitas kemaksiatan yang kemudian membinasakan diri dan hendaklah kemudian menggantikannya dengan membiasakan dengan amal soleh sampai kemudian Allah Subhanahu wa taala berjumpa menjumpai kita atau kita yang menjumpai Allah Subhanahu wa taala. yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Karena itu saat tidak ada lagi yang dapat menolong kecuali Allah Subhanahu wa taala. Saat harta dan anak-anak, saat kekayaan tidak lagi bermanfaat. Saat semua orang kemudian sibuk dengan kesibukannya masing-masing, tidak lagi sibuk dengan urusan yang lain. Hingga kemudian seseorang lari dan tidak peduli dengan saudaranya. Tidak peduli dengan ibunya. Tidak peduli dengan bapaknya, bahkan tidak peduli dengan anaknya serta kerabatnya yaumul hari di mana jemaah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala ketika datang hari itu maka tidak ada lagi yang kita pikirkan kecuali kemudian apa hasil dari hisab Allah Subhanahu wa taala yang kita pikirkan adalah kita berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala di mana Allah Subhanahu wa taala menerangkan bahawa sesungguhnya ketika itu kita tidak mengenakan sehelai kain tidak memakai sendal di hadapan Allah Subhanahu wa taala seperti apa yang diterangkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tinggal kemudian kita menunggu hasil dari apa yang kita lakukan di dunia ini Maka jemaah yang dimuliakan Allah Jibril alaihi salatu wassalam pernah berpesan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana beliau mengatakan ya Muhammad isma syita fa innaka mayitun wa ahbib man ahbabta fa innaka mafarikuhu wa'mal Wa ma syi'ta fa innaka majzi'um bihi kata nabi kata jibril alaihi salatu wassalam kepada rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahai muhammad isma syi'ta hiduplah semaumu hiduplah sesukamu tapi ketahui engkau pasti akan mati dan cintai siapa saja yang hendak engkau cintai tetapi ketahui bahwa engkau akan berpisah dengan siapa yang engkau cintai. Dan lakukanlah apa yang kalian mau. Lakukan sesuka hatimu apa saja yang engkau ingin lakukan. Tetapi engkau pasti akan mendapatkan balasan dari apa yang kau lakukan. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita tidak pungkiri bahawa jiwa manusia memang senang kepada perkara yang cepat. Perkara yang kemudian disegerakan dari nikmat-nikmat yang kita dapatkan di dunia ini. Hanya saja jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sebagian manusia kemudian mengabaikan nikmat yang sesungguhnya kita sebutkan tadi adalah kekal. Nikmat yang ditunda, nikmat yang kita tidak lihat, nikmat yang belum kita rasakan jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian berpantasi kemudian berhayal akan nikmat yang sesaat yang disegerakan Allah Subhanahu wa taala mengatakan kalla bal sesungguhnya Bahawa sesungguhnya sekali-sekali janganlah kalian demikian Sebenarnya kamu hawa hai manusia mencintai nikmat yang yang disegerakan yakni kehidupan dunia. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala kita di tempat yang seperti ini adalah kesempatan kemudian bisa untuk memudahkan bagi kita melakukan amal-amal soleh merubah keb kebiasaan buruk kita melakukan pelanggaran, melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala menggantinya dengan amal soleh dan jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala mencintai orang-orang yang kemudian melakukan perubahan mengganti keburukannya dengan kebaikan oleh kerana itu jemaah yang dimuliakan Allah jangan kita hendaknya terlena dengan nikmat yang disegerakan tersebut nikmat dunia karena dunia ini Allah Al Azza wa Jalla akan memberikan posisi memberikan ganjaran kepada mereka yang kemudian beramal di atas dunia ini kalau dia kemudian beramal dengan amal kebaikan maka Allah Subhanahu wa taala akan menggantikannya dengan pahala kebaikan dan jika kemudian dia bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala maka sesungguhnya azab Allah Subhanahu wa taala sangatlah besar maka jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala cara kita agar selamat dari ujian yang kelak akan Menimpa kita, cara kita agar kemudian lepas dari ujian yang kita alami di atas dunia ini adalah agar kita tidak memandang takjub, agar kemudian kita tidak memandang bahawa kenikmatan dunia ini adalah indah, tetapi hendaknya kita kembali kepada Allah Subhanahu taala. Kita kembali kepada agama ini yang memandang bahawa sesungguh, sesungguhnya keindahan itu adalah ketika kita beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Keindahan itu adalah ketika kita menghiasi diri kita dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Keindahan dunia itu adalah ketika kita hidup di atas sunnah-sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada seorang syekh kemudian mengingatkan kita bahawa orang yang berlebih-lebihan dengan menikmati kesenangan dunia maka dia akan membuat lupa dengan kenikmatan yang tertunda kenikmatan yang hakikat kenikmatan surga jemaah yang dibolehkan Allah maka jangan sampai kemudian kita Karena berleha-leha, senang dengan kenikmatan dunia ini. Lalu kemudian kita lupa dengan kenikmatan akhirat. Bahkan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu jemaah yang dimuliakan Allah. Ketika menikmati hidangan yang nikmat di hadapannya, maka dia menangis. Mengingat tentang kehidupannya bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan khawatir kemudian dengan kenikmatan itu lalu mengurangi kenikmatannya di akhirat. Dan banyak perkara-perkara yang lain yang dilakukan oleh Umar bin Khattab di mana dia menunjukkan kepada kita, mencontohkan kepada kita agar kemudian terhindar jauh dari perkara kenikmatan dunia yang dengannya kemudian mengurangi kenikmatan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dunia ini tidak lebih bernilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala dari sekedar sayap nyamuk. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan menjelaskan kepada kita bahawa sekiranya nilai dunia ini adalah sama atau ada sehelai sayap nyamuk maka niscaya orang-orang kafir itu tidak akan meneguk air walaupun seteguk setetes maka nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita laukanatid dunya ya'dilu indallahi janaha albaudah masaka kafiran minha Syarabat tamak. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sekiranya dunia ini ada nilainya atau nilainya seperti sebelah atau sebilah sayap nyamuk, niscaya seorang yang kemudian kafir tidak akan minum dari nikmat dunia ini walaupun seteguk saja. Oleh karena itu jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, Jangan kita habiskan waktu kita untuk mencari kebahagiaan yang sesaat. Pikirkan akan apa yang akan kita persembahkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yakni kemudian untuk meraih kenikmatan yang sesungguhnya, yakni kenikmatan Allah Subhanahu wa taala yang panjang. Kenikmatan Allah Subhanahu wa taala yang abadi kenikmatan Allah Subhanahu wa taala yang berkelanjutan dan terus menerus. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bahwa kehidupan dunia ini adalah untuk mencari bekal akhirat. Dunia ini adalah tempat kita untuk bercocok tanam agar kelak nanti kita memanennya di akhirat. Dunia ini jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala seperti yang telah diterangkan Allah Subhanahu wa taala bahwa dia sesungguhnya adalah sesuatu yang tidak bisa dibandingkan dengan kenikmatan akhirat. Maka yang membuat kita kemudian senang dengan dunia ini Senang dengan kemaksiatan. Senang dengan pelanggaran adalah karena janji-janji yang disampaikan oleh syaitan kepada kita. Janji-janji atau godaan-godaan syaitan yang kemudian menyuruh kita untuk melakukan pelanggaran, melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan menakut-nakuti kita dengan perkara-perkara yang sebenarnya tidak semestinya maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita tentang perkara ini di mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan asy-syaitanu yaidukumul faqra wa ya'muru bil bil fahsaha wallahu yaidukumul magfirah minhu wa fadla wallahu wasiun alim. Syaitan itu menjanjikan atau menakut-nakuti kamu dengan menyuruh kamu untuk melakukan kemaksiatan, kejahatan. Untuk kemudian kikir. Dan Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan untukmu ampunan dan karunia dari Allah. Dan Allah maha luas karunianya dan ampunannya lagi maha mengetahui. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala hendaknya kita menyadari bahawa sesungguhnya syaitan itu memang pekerjaannya adalah melalaikan kita dari taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dia tidak pernah tidur. Dia tidak pernah beristirahat. Hari ini dia gagal menggoda kita, melalaikan kita, maka dia akan bekerja besok untuk godaan yang yang sama jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka apa yang dialami oleh nabiuna Adam alaihi salatu wasalam bersama dengan ibunda kita Hawa? Di mana jemaah yang dimuliakan Allah dia sudah berada di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kemudian syaitan datang untuk memberi angan-angan, memberi janji bahawa sesungguhnya memakan buah huldi itu adalah dengannya kemudian engkau akan abadi di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Tetapi jemaah yang dimuliakan Allah ternyata ketika dia menikmati buah huldi tersebut lalu Allah Subhanahu wa taala marah dan mengusirnya dari surga Allah Subhanahu wa taala. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala Jangan sampai apa yang dialami oleh Bapak kita Nabiuna Adam alaihi salatu wassalam Dan ibunda kita Hawa Berulang kepada kita Bahawa Dia diberi angan-angan kosong Oleh syaitan Dan kemudian dengannya dia Dihempaskan dari surga Allah subhanahu wa ta'ala Maka hendaklah setiap kita jemaah yang dimuliakan Allah Senantiasa menghitung hitung diri memuhasabah diri sudah sejauh mana sudah seberat apa sudah apa yang kita lakukan untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala karena sesungguhnya jemaah yang dimuliakan Allah perjalanan ini begitu panjang maka siapa yang kemudian memanfaatkan waktunya di dunia ini untuk bekerja dengan baik beribadah kepada Allah dengan sesungguhnya Maka dia akan mendapatkan perjalanan yang panjang itu dalam kenikmatan. Dan siapa yang kemudian menghabiskan masanya untuk kemudian melakukan maksiat. Memaksiati Allah subhanahu wa ta'ala dan rasulnya. Maka sesungguhnya dia akan menjalani perjalanan yang panjang. Dan dia adalah adab Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kita pasti tidak kemudian sanggup untuk ماندapatkanya, مانhadapinya, Dari ujjian Allah Subh'anaHu Wa Ta'ala. بارك الله لي ولكم في القران العظيم. ونفاني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاكبة للمتقين. ولا أُدوان إلا على الظالمين. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yamiddin Ya ayuhal ladhina amanu attakullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun Jamah Jumat yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Ada tujuh golongan yang nanti kelak pada hari kiamat Yang mendapatkan naungan Allah subhanahu wa ta'ala di antaranya adalah para pemuda yang kemudian hidup dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mari kita menjadikan masa muda kita untuk kemudian menjaga dari kemudian terjatuh dalam maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena ini adalah modal bagi kita untuk kemudian mendapatkan jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari akhirat, di mana tidak ada lagi naungan kecuali naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni kita hidup di atas ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, hendaknya setiap pemuda, setiap kita, adalah beralih dari satu amal soleh ke amal soleh berikutnya, dan jemaah yang dimuliakan Allah. bahwa Allah Subhanahu wa taala memberikan ilmu kepada kita maka ilmu itulah yang menjadi penerang ilmu itulah yang menjadi cahaya agar dengannya kemudian kita berjalan menuju Allah Subhanahu wa taala dengan kedamaian dengan penuh keselamatan dan kita berhindar dari kemudian perkara mengilmui sesuatu mengetahui sesuatu tetapi kemudian kita tidak mengamalkannya karena dia adalah adab. Dia adalah perkara yang dengannya bisa melalaikan kita dari surga Allah Subhanahu wa taala yang nikmatnya tidak pernah didengar oleh telinga, tidak pernah dilihat oleh mata bahkan tidak pernah terbetik dalam hati seseorang pun. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, saya berwasiat kepada diri saya dan kita semua Untuk kemudian tidak lalai dengan kesenangan yang sementara, dan hendaknya kita tidak kemudian berketerusan dengan kesenangan itu karena Dia akan mengurangi kesenangan kita di hadapan Allah di akhirat kelak, karena Dia akan kemudian menjauhkan kita dari kesenangan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala di hari yang mulia ini. di hari Jumat kita dianjurkan untuk banyak bersalawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid. barik ala, ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid. اللهم اكفر اللهم اللهم المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ربنا اكفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تكفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا نسألك إيمانا راسخا اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة المشركين ودمر أعداءك أداء الدين يا رب العالمين اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين Albina TV membina iman, ilmu dan akhlak